Kedamtang Therepo niphai 30 pen niphai 31 nini apharman Guwahati rongsopi Sarusajai Athletics Complex along kepaman pon ingdeng 44 State Level Junior Athletics Championship 2023 asengkan abaha along Karbi Anglong Athletics pen chepatedunsi bang 14 atum nong-e kachepalongdun. Ingdeng 44 State Level Junior Athletics Championship 2023 Guwahati rongsopi Sarusajai Athletics Complex along kepaman pon. Assam Athletics Association atum kepatirpi pon along Sports Authority of Assam atum cherap chetodunsi Therepo niphai 30 pen 31 nini apharman mesen pen pichun pon. Bangso along Karbi Anglong Athletics atum tame chepatedunsi kadokave bang 14 atum nong-e chepalongdun. Bangso along Sangmir Teronpi 1500 meter, 800 meter lapen relay race along pen gold anong-e hini lapen silver anong-e isi. Laxmi Beypi 2000 meter, 800 meter lapen relay race along gold anong-e hini lapen silver anong-e isi. Sudum Basumatary 200 meter race along gold anong-e isi lapen relay race along bronze anong-e chepalongdun. Lason thakthaksi Pramod Hagjer sitame javelin throw along gold anong-e isi. Hemson Rongpi 5000 meter along silver anong-e isi. Larlin Timungpi 800 meter along bronze anong-e lapen relay race along gold anong-e chepalongdun. Lason thakthaksi Martina Marak, Samika Ronghangpi, Priya Koch, Manin Killingpi, Erisim Taro, Bablu Bora, Priya Ghimire, Anurag Pator atum pen tame prekjam anong-e chepalongdunsi Karbi Anglong aphan nongme evan pilo. News report, Karbi Anglong Live.